Atang ni luta. Lebih plastik ko. Ah, basta bago. Kurang nyo pa man. Okay, sunod ko. Okay. Sedap yun. Cut yun. Iya. Sunod ka? Cut. Gamay. Oh. Okay tayo. Darag ko na hagdong. Okay, tagak. Oh, okay kayo. Oh. Sorry ya. Ito lang tika. Ha?
Pabidyohan. Ge! Whoop! Lam kayo. Oh no! Yay! Yee! Sakto. Ha? Dire. Talong. Malay mong kahimtang ron. Pipingulaan na. Oh? Malay mong kahimtang. Among daan kay murag tubig. Oh. Oh, bye-bye, bye-bye. Wa maluya. Wa maluya. Segunda yan, hunat no? Kaya naman na. Segunda hunat ba? Ada na takaw dyan! Yun! Ada na takaw dyan! Jalan nga si Kwate.
Sunod!